Azul ay inelmaden d tnelmadin i la yessewjaden i ukayad n lbiyam neɣ n lbak. Asmad agensay, tecfam-as? Ih, xaṭi, waqil. Aha, ulac deg-s. Iyya ihi, ad t-id-nesmekti. Asmad agensay yakan, awal asmad, lmeɛna-s un complément, i d-ikkan seg umyag smed, ad trennuḍ anamek i tefyirt. Awal agensay, d awal i d-ikkan seg wagens. Llan wid iqqaren agens, llan wid iqqaren tiɣerɣert. Agens d lqaɛa-nni iɣef nteddu daxel n wexxam. Yella ssqef d asawen, yella lqaɛa d akessar. Nteddu fell-as, akka, zzin-as-d yiɣerban, iwumi neqqar leḥyuḍ. I d akka, ayɣer i s-qqaren asmad agensay? Qqaren-as asmad agensay acku yettili di tlemmast n tefyirt. Tamara ad t-id-yezwir wawal, isdeg ad d-yefruri, u tamara ad d-yernu wawal nniḍen ar ɣur-s. Ukan ur d-irennu ara, ad teqqim tefyirt-nni ur tesɛi ara lmeɛna. Am daki tura ma d-nini, igen taguni n wemcic. Agrud ma yella yeṭṭes ur d-yuki ara, ad as-nini igen taguni n wemcic, acku amcic yeggan aṭas. Ɣur-wet kunwi ad teṭṭsem taguni-yakini. Ha, xersum ad tesɛeddim lbiyam neɣ lbak. Ihi, twalam? Yadra nezmer ad d-nini igen taguni u ad neḥbes? Twalam? Igen taguni. Tafyirt ur temmid ara. Ihi, wakken ad temmed, ilaq ad nernu fell-as awal. Taguni, taguni d isem n tigawt i d-yefrurin neɣ i d-nsuddem seg wemyag i t-id-yezwiren. Igen taguni. Aẓar-nsen d yiwen. Twalam? Ihi asmad agensay, ma yella nuɣal-d kan ar umedya-agi, taguni d isem n tigawt i d-nsuddem seg wemyag i t-id-yezwiren. Amyag igen, i d-ikkan seg talɣa taḥerfit. Tecfam-as i talɣa taḥerfit? Ɣur-wet i tettettum. Talɣa taḥerfit n wemyag d asendeh, neɣ d anaḍ. Mi ara nsendeh yiwen neɣ yiwet, ad s-nini gen, ečč, ɣer, issin, xdem, aru, ar taggara. Ihi, awal-nni ara d-iḍefren, s umata teẓram amek i yettili? Yettili d asmad deg yisem. Tecfam-as i usmad deg yisem, nna tezwar-it-id tenzeɣt-nneɣ. Ha-tt-aya tenzeɣt-nni-nneɣ. Igen taguni n wemcic. Neɣ, ma mačči d asmad deg yisem, ad yili d amyag. U di tuget, amyag-nni yettili d amaɣun. Ad d-nuɣal ɣer umaɣun. Ad t-id-nessefhem. Akka? D aya akka i yellan deg usmad agensay. Yeshel maḍi maḍi. Igen taguni n wemcic. Taguni d asmad agensay i d-yefrurin seg umyag i t-id-izwiren, iɣer i d-yerna usmad deg yisem. Yerbeḥ. Ad d-nefk kra n yimedyaten i wakken ad nkemmel ad negzu ugar. Atnan imedyaten. Yeɣra-d taɣuri igerrzen. Anwa deg-wen ad d-iɣren taɣuri igerrzen? Akka? Ihi, taɣuri d asmad agensay i d-yettwaddmen seg umyag i t-id-yezwaren, yeɣra. I d ayakin daki, tecfam-as? Ah, d tazelɣa n tnila. Da i iteddun d umyag s tezdit, i lebda tettili d tazelɣa n tnila. Nesɛa da, nesɛa nna. Ad nuɣal ar ɣur-sent. Yeɣra-d, neɣ yeɣra-n, neɣ yeɣra taɣuri igerrzen. Ha-t-an igerrzen daki, mačči d isem deg yisem. Ulac tanzeɣt nna daki. D acu-t ihi? D amyag, d amaɣun. Amaɣun nenna-d d amyag yettilin di talɣa ur nettbeddil ara, akken yebɣu yili. Teɣra-d taɣuri igerrzen, ɣran-d taɣuri igerrzen. Ihi d winna i d amaɣun s umata. Yuzzel tazzla n wayis neɣ n uɛawdiw. Ihi, yezmer ad d-nini d amnay. Win yetterkaben aɛawdiw neɣ ayis, neqqar-as amnay, un cavalier, neɣ fares s taɛrabt. Yuzzel. Ihi tazzla, yekka seg umyag azzel i t-id-yezwiren. Ffɣen tuffɣa uberriq. Ffɣen tuffɣa. Tuffɣa yekka seg umyag ffeɣ. N uberriq. D tafyirt icebḥen aṭas i neqqar i umdan neɣ i yimdanen mi ara ffɣen ur d-ttuɣalen ara. Mi d ara yennejlin. S teɣzi n leɛmer-nwen akken ma tellam, ah. Teḍsa taḍsa tawraɣt. Teḍsa taḍsa tawraɣt. Ihi, taḍsa daki, akka-d seg umyag eḍs i t-id-yezwiren. Nerna-yas-d, acu i s-nerna? Nerna-yas-d arbib. Ihi, mačči ala isem, asmad n yisem kan i izemren ad t-id-iḍefren. Mačči ala amaɣun i izemren ad t-id-iḍefren, maca yezmer daɣen ad t-id-iḍfer warbib. Taki d tafyirt i neqqar i yiwet ara d-yeḍsen s leḥya. Teḍsa taḍsa tawraɣt. Teffer tuffra n weɣyul deg utemmu. Taki daɣen d tafyirt nniḍen, ha-t-aya tuffra-nni tekka-d seg umyag ffer, yerna-d ɣur-s usmad n yisem. D acu kan, syin ɣer-s ad d-rnun wawalen nniḍen. Taki neqqar-itt kif kif i yiwen mi ara yeffer neɣ yexdem lḥaǧa, yettwafḍeḥ, neqqar-as yeffer tuffra n weɣyul deg utemmu, neɣ yeffer tuffra, lmeɛna-nnes d akini, akken i d-nenna. Aɣyul ma yella iruḥ-as i bab-is, ad inadi fell-as, lḥaǧa tamezwarut iɣer ad iruḥ, ad iruḥ ɣer utemmu. Amkan-nni anda i yettrusu aṭas ugicur, axaṭer aɛeqqa d laẓ i t-yewwin ar dinna, neɣ d amkan-is, neɣ ar taggara. Ihi ɣef wayagi, yeshel maḍi akken ad t-id-afen. Twalam ihi tifyar i d-nefka? U mazal aṭas. Iya ihi ay uḥricen, ay ibaḥanen, ay uḥdiqen, fkem-aɣ-d imedyaten. Imedyaten sɣur daki nettu tufga neɣ yiwet n teɣri syaki. Mačči daki, surfem-iyi. Twalam? Ataya. Sɣur-wen. Imedyaten ad ttṛaǧuɣ, akka. Ihi, zuzrem, zuzrem mliḥ, i wakken ad nɛawen. S kra n win ara nɛawen ilmend n tmusni-agi, ilmend n tutlayt-nneɣ, Rebbi ibarek. Afud igerrzen i yal yiwen, i tal yiwet deg-wen, Massa Dalila, taselmadt n tutlayt n tmaziɣt.